يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашла эмда эгечле. Кетген дерсде Саййидина Мухаммад Расулуллах деген бизни патчахыбыз Мухаммад алейхиссалату уассалам деген китабны юсюнден сёлешиб башлагъан эдик. Сёлешгенибиз да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сыфатларыны юсюнден, аны халлерини юсюнден, аны джашауда кесин къалай джюрютгени, къуллугъу, къалгъан затлары барысын сёлеширни аллы бла, бу китабны аллында бу китабны джазгъан, Аллах разы болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ийнаннганны, аны халиси бла джюрюгенни, неда аны халисини хапары болгъанны файдалары не болгъаны юсюнден аллын башлагъан экен. Аны биринчи дерсде айтханыбыз, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ийнаныргъа керек. Файгъамбаргъа ийнаныб, аны файгъамбарлыгъына ийнанмагъан адам ким болгъанын ангылайыкъ тюлдю. Ол себебден аны юсюнден кетген дерсде сёлешген эдик. Муну ол джазгъан беш себеб берген эди. Беш себеб джазгъанды. Ким Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ангыларгъа излеген адамгъа ма бу беш затын ангыларгъа керек болгъаны, не затла болгъаны юсюнден да биринчи затын сёлешген эдик. Ол Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ийнанмакъ биринчиси. Экинчиси, айтады, أن الله تعالى أمر العباد بإتباع النبي صلى الله عليه وسلم. Аллаху Таала, дейди, къулларына буйрукъ бергенди Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ийнаннгандан сора аны джолунда джюрюрге. Аны джолунда джюрюб, аны сюннетинде джюрюрге борч береди, борч этеди Аллаху Таала муслиманлагъа. Андан ары айтады Аллаху Таала Къуранда, дейди: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Айт, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтады Аллаху Таала, сиз Аллаху Тааланы сюе эсегиз, дейди, мени ызымдан джюрюгюз, дейди. Айтыргъа, адам Аллахны сюе эсе, Аллаху Тааланы сююмюн табаргъа излей эсе, Аллаху Тааланы рахматын табаргъа эмда аны бет джарыкълай тюберге излей эсе, ол адам, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джолунда барсын, дейди. فاتبعوني, мен айтханны ызындан джюрюгюз, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. يحببكم الله, Аллах сизни сюерикди ол сагъатда, дейди. Айтыргъа, ким Аллахны сюеди, мен сюеме дерге боллукъ сёз. Ким излейди Аллахны, Аллах аны сюерин деген сагъатда, барыбыз да излейбиз Аллах бизни сюерин. Ол себебден Аллаху Таала бизге джол кёргюзтеди. Аллах сизни сюерин излей эсегиз, Файгъамбарны джолун тутугъуз, дейди. Аны ызындан барыгъыз. يحببكم الله. Аллах сизни сюер, дейди, ол сагъатда. Аны бла къалмай, ويغفر لكم ذنوبكم. Аллаху Таала сизни гюнахларыгъызны да кечер, дейди, аны юсюнден. والله غفور رحيم. Аллаху Таала, дейди, кечиучюдю эмда джазыкъсыныучуду, деб алай айтады. فجعل سبحانه الدليل الصادق على محبته هو إتباع النبي صلى الله عليه وسلم. Ол себебден бу аят айтады, дейди, бизге, сени Аллахха сюйгенинг кертилигин кёргюзтюрге излей эсенг, дейди, ол сагъатда Аллахны келечисини джолунда джюрю, дейди. Сен Аллаху Тааланы келечисини джолунда джюрюсенг, Аллах да сени сюер, деб, ол затны кёргюзтеди, дейди, бу аятда. واتبعوه لعلكم تهتدون. Башха аятда айтады, дейди, Файгъамбарны ызындан джюрюгюз, дейди. Ызындан джюрюген деген, аны сюннетин тутугъуз, дейди. Ол джашагъан джашауда ётдюрюгюз джашауугъузну, дейди, Аллахха къалай къуллукъ этген эсе, Аллаху Таала кесин къалай джюрютген эсе, сиз да алай джюрютюгюз, дейди. Ол сагъатда, дейди, тюз джолда баргъанладан боллукъсуз, дейди Аллаху Таала. أي إلى ما فيه سعادتكم في الدنيا والآخرة. Ол тюз джолда барлыкъсыз дегенни магъанасы, дейди, дунияда да, ахыратда да насыплы боллукъсуз дегенни магъанасын айтады, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. وهذا يتطلب البحث عن أعماله. Бу затны билир ючюн, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джолунда джюрюр ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не ишлегенин билирге керексе, дейди, сен. Джолу не зат эди аны? وعن أقواله وأحواله. Эм да аны джюрютгени кеси, сёлешгени, дейди, сёзлери, къалай сёлеше эди? Адамлагъа къалай сёлеше эди, аманмы сёлеше эди, ариуму сёлеше эди, адамлагъа хынымы эди, огъесе джумушакъмы эди, адамлагъа рахмат бламы сёлеше эди, огъесе азап бламы сёлеше эди. Бу затланы юренирге керекди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ким болгъанын билирча, дейди. Аны бла айтады, وأحواله, эм да халларын, дейди. Халы къалай эди, Аллахны аллында халы, кесин джюрютгени. Эм да ол хал бла, дейди, адамлагъа не хайыр джукъдура эди, не хайыр сингдире эди. Аны да юренирге керекди, дейди. ويتطلب التعرف إلى سجاياه الكريمة وأخلاقه العظيمة. Аны, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ким болгъанын билир ючюн, дейди, аны ариу халлерин, дейди, ариу къылыкъларын билирге керексе, дейди, къалай болгъанын. ليتأسى به. Не ючюн? Аны юлгюсю бла джюрюр ючюн, дейди. وليتتبع في ذلك إتباعا كاملا شاملا. Сен ол затдан хапарынг болса, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ким болгъанын, кесин къалай джюрютгенин, халлерин, сёзюн, къылыгъын, халын ангыласанг, дейди, ол сагъатда, дейди, сеннге тынч болады аны джолунда джюрюрге, дейди. إلا فيما خصه الله تعالى به من الأحكام والأحوال. Джангыз, дейди, аллай затла барла, джангыз файгъамбарла этген ишле болгъанла. Джангыз файгъамбарлагъа тыйыншлы ишле болгъанла. Ол ишледен къалгъан затлары, алагъа тыйыншлы болгъан ишлени эталыргъа къолубуздан да келлик тюлдю, эталлыкъ да тюлбюз. Амма ол анга тыйыншлы болмай, бизге тыйыншлы болгъан ишлени барысын да, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хапарын, аны халлерин ангыламагъанлай, аны джолунда джюрюяллыкъ тюлбюз, дейди. ومن ثم كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يحرصون كل الحرص على تتبع أفعاله وأقواله. Бу себебден, дейди, сахабалары Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хар ишин, хар сёзюн этерге, дейди, бир да сакъ болгъанла, дейди. Бир сёз айтыб эшитгенлери болса, аныча сёлеширге кюрешгенле, дейди. Бир иш этиб кёрген болса, аныча ишлерге кюрешгенле, дейди. Нек десенг, ангылагъан этгенле Аллаху Тааланы Къуранда аятын, аны ызындан джюрюсегиз, Аллах сизни сюер, дейди, эм да гюнахларыгъызны кечер деб айтханын. Ол къадар толу ангылагъанла сахабала, ангылагъанлары ючюн Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бир сёзюн айтыб кёрселе, анча сёлеширге кюрешгенле, бир иш этиб кёрген болса, анга ушатыргъа кюрешгенле кеслерини ишлерин, дейди. لأن, былайда бир ариу сёз айтады. لأن عادات السادات هي سادات العادات, дейди. Кертиси да, дейди, араблада алай сёз барды. Кертиси да, дейди, патчахланы къылыкълары къылыкъланы патчахыды, дейди. Кертиси да патчахланы дегени, патчах дегени башда тургъан адамланы, адамлада юлгюде тургъан адамла. Аланы къылыкълары, дейди, аланы халлери халлени патчахыды, дейди. Айтыргъа, эм мийикди, эм ариуду, эм сюйюмлюдю адамлагъа, дейди. فكيف بعادات سيد السادات. Сора патчахланы юсюнден былай айтылгъан джерде, ол сагъатда патчахланы патчахларына уа не затды, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны халиси. أفضل الصلوات والتسليمات. Аллахдан эм ашхы салауатла да, эм саламла да болсун анга, деб алай айтады. قال العلامة السنوسي رحمه الله تعالى في شرح مقدمته, Сануси, уллу алимледен бириси, Аллахны рахматы анга болсун, алай айтады, дейди, мукъаддимасында: وقد علم من دين الصحابة رضي الله عنهم أجمعين ضرورة إتباعه من غير توقف ولا نظر في جميع أقواله وأفعاله. Сахабаланы къылыкъларындан, дейди, алай билинеди, дейди. Сахабала, дейди, борч этгенле кеслерине, борч этгенле, дейди, кеслерине Файгъамбар алейхиссалату уассаламны не затда да ол айтханын этиб барыргъа, не затда да кеслерин аныча джюрютюрге кюреширге, ол аланы халлеринден, къылыкъларындан эм да кеслерине борч этген ишлеринден эди, дейди. إلا ما قام عليه دليل اختصاصه به. Джангыз, дейди, Файгъамбаргъа энчи бир къылыкъ болгъан болса, ол къылыкъны этмей эдиле, амма адамлагъа тыйыншлы болгъан къылыкъланы барысын да Файгъамбар алейхиссалату уассалам не эте эсе, аны этерге кюреше эдиле, дейди. وقد خلعوا نعالهم لما خلع نعله. Чурукъларын теше эдиле, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам чуругъун тешгенин кёрселе, дейди. ونزعوا خواتمهم الذهبية لما نزع خاتم الذهب. Къолларында, дейди, алтын джюзюклерин тешген эдиле, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам тешген кюн, дейди. Айтыргъа, алтын къачан харам болгъан сагъатда, ол кюн, дейди, къолларында алтынны къоймагъанла, дейди. وحصر أبو بكر وعمر في قصة جلوسهما على البئر كما فعل عليه الصلاة والسلام. Аны Умар бла Абу Бакрны да хапарын биле болурсуз, дейди. Ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам барыб олтургъан сууну къатында, дейди, аныча олтурургъа кюрешиб, бир-бирлеринден ашыгъыб алгъа бара эдиле, дейди, алайгъа. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны алайда къалай олтургъан сыпатын кёрген эселе, аныча олтурургъа кюрешиб, дейди. Айтыргъа, неде да болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны энеклигине келе эди сахабала. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам эм ашхы къул, эм джууукъ Аллахха къул болгъан себепли, ол эм ашхы къулну, эм джууукъ къулну этген халиси бла Аллаху Таалагъа эм ашхыладан, эм джууукъладан болургъа излегенле. Буду магъанасы. Тыш къабынгы барып анга ушатханнгы хайыр джокъду. Кеслерин, дейди, ичлерин да, тышларын да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ушатыргъа дыгалас этгенле эди. وكان يقتتل بعضهم بعضا من شدة الازدحام على الخلائق عندما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم يحلق رأسه الشريف. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, башын къыркъгъан сагъатында, дейди, хаджиликге баргъан заманда башын джюлгенде, дейди, бир-бирлерине аллай бир тыгъырыкъда, дейди, бир-бирлерине аллай бир тыгъырыкъ этген элле Файгъамбар алейхиссалату уассаламны чачындан тюшген тюкледен джангыз бир тюкге ие болур ючюн, дейди. Аллай бир сюйгенле эди Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, бир-бирлери бла теберише элле, дейди, аны бир тюгю бирине джетер ючюн, дейди. Алай-алай юлешгенле хар тюкчюгюн, дейди, саллаллаху алейхи ва салламны. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сюйюмлери былай болгъан. Бусагъатда да муслиманланы сюйюмлери Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа къайдады? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сюйюмюн кёргюзтген адамгъа да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, Файгъамбар алейхиссаламны сыйын кёрген адамгъа, ол Аллахха тенг этеди Файгъамбар алейхиссаламны деп алай сёз. Бу ширк этеди деп алай айтылады. Муну ызындан тургъан затла барла. Бу сёзлени ызындан тургъан затла барла, муну сёлешдирген затла, бу муслиманладан келген хапар тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа асыры терен болгъан сюйюмлери, Халид ибн Валид радияллаху анхуну хапарына къара, къазауатны туура къызыууна киргенде, Халид ибн Валид ол миллет бир-бирлери бла талпып, бир-бирлери бла теберишип алгъан тюкледен Халид ибн Валидге да бир тюк тюшгенди андан. Сора ол тюкчюкню да алып, дейди, радияллаху анху, бёркюню ичине тикгенди, дейди. Бёркюню ичине тигип, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны санындан тюшген бир зат мени бла бирге джюрюсюн деп. Аны сюйюмюнден Файгъамбар алейхиссаламгъа. Эм да андан излеген берекетинден. Сора къазауат, дейди, къыйынына киргенде, Халид ибн Валид башындан бёркю тюшеди, дейди. Сора бёркю тюшгенде, дейди, Халид ибн Валид несин да унутуп, дейди. Не бола тура эсе да, кёзюне кёз, къазауатда къылыч учхан, садакъ учхан, окъ учхан затла да, бир затха да сагъыш этмей, дейди, ол бёркню табар къысханыкъгъа киреди. Ол бёркню табар джанындан. Не да болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден тюшген затны ким болса да аягъы бла басмасын деп. Сора алай этген кёргенлеринде сахабала айталла: «Халид, не этесе, — дейди, — бусагъатда туура къыйынлыкъды, — дейди. — Къазауат къыйында бара турады», — десе, Халид ибн Валид айтады: «Мен, — дейди, — Файгъамбар алейхиссалату уассаламны тюгюн бёркюме тикгенимде, ол тикген бёркюм да башымдан тюшгенди, аны табаргъа излейме», — деп алай айтады. Ары дери аны айтса, «Мен бёркюмю излейме», — десе, айталла: «Ма мени бёркюмю ал», — десе, ол сагъатда айтады: «Мен Файгъамбар алейхиссаламны тюгюн тикгенем ары, ол бёркню излейме», — деп, излеп, ол бёркню табып, башына келгинчи тынгытаб этген Халид ибн Валид. Былай болгъан чотла аланы. Сора Халид ибн Валид алайда ширкми этгенди, сёз ючюн? Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сюйюмю алай бир терен болгъан ючюн. وحل من عمرته في قضية الحديبية، وكان الصحابة يبحثون البحث العظيم عن هيئات جلوسه ونومه. Сахабала, дейди, Аллахны разылыгъы алагъа болсун, бир да бек сакъ элле, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай олтурады, анча олтурур ючюн, къалай джатады, анча джатар ючюн, къалай джукълайды, анга ушатыр ючюн джукълагъанларына дери. Джукъуларына дери Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ушатыргъа дыгалас келе. وكيفية أكله وشربه. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай ашайды шуурну, эм да къалай ичеди сууну. Аллах айтса, муну юсюнден сёлеширикбиз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай ашай эди, къалай иче эди, къалай джукълай эди, къалай олтура эди, къалай сёлеше эди. Муну сау китаб аны юсюнден хапар айтады, Аллах айтса. Аны магъанасы, сахабала кеслерини джашаулары, магъаналары, барысы да Аллахны эм сюйген къулуна кеслерин ушатып, дунияда да, ахыратда да аны бла болур дыгаласлары ол болгъан. وغير ذلك ليقتدوا به. Андан башха къылыкъларына да, дейди, сакъ элле, анга ушаргъа кюрешир ючюн, дейди. بل كانوا يحبون ما يحبه من الطعام. Аны бла къалмай, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сюйген шуурну сюерге излей элле, ويكرهون ما يكرهه. Эм да, дейди, аны да, ол сюймеген шуурдан да кеслерин ол шуурдан тыйгъан эте элле, дейди. Даже аппетитлерине дери ушатыргъа излегенле Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Аландан бири Абу Айюб аль-Ансари радияллаху анху. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сарсмакъдан биширилген шуурну аллына салады. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам ашамайды, дейди, ол шуурну. Сора сахаба Абу Айюб аль-Ансари сорады: «Эй Аллах Тааланы келечиси, бу харам болупму ашамайса? Неге ашамайса шуурну?» — десе, айтады: «Ичинде сарсмакъ барды, аны ючюн ашамайма», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Харам болгъан ючюнмю ашамайса десе, ол сагъатда айтады, огъай, дейди, мен сюймейме сарсмакъны, дейди, салай салай. Харам тюлдю, халалды ашагъаннга. Башха хадислеринде барды, аны ашагъанны юсюнде къаллай файдалары болгъан юсюнден да хадислери барды, саллаллаху алейхи ва саллам. Амма кеси ашаргъа сюймеген. Ол сагъатда, дейди, Абу Айюб аль-Ансари, бюгюнден сора бу меннге харам, дейди. Сарсмакъ, дейди, бюгюнден сора меннге харамды, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сюймеген затны мен сюяллыкъ тюлме, дейди. Энди биз сарсмакъны сюймегиз деб айтхан тюл, просто сахабала кеслерин аллай бир Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа ушатыргъа кюрешелле, дейди. وقد ذكرنا في كتابنا هذا جانبا من جوانب أخلاقه وآدابه وأعماله وأقواله وأذكاره وعباداته ليقتدى به في ذلك. Бу китабыбызда, дейди, кёб затны сёлешгенбиз, дейди. Тюрлю-тюрлю къылыкъларыны юсюнден, адеблерини юсюнден, ишлерини юсюнден, сёзлери къалай болгъаны, зикири къалай болгъаны, Аллах Тааланы къалай эсгергени, Аллахха къалай къуллукъ этгени юсюнден кёб затларын айтханбыз, дейди. Аланы юрениб, ол джолда барыр ючюн, дейди. Ол себебден былайда тохтайыкъ. Экинчи себебинден, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юренирге къалай, ким болгъанын билир ючюн не затларын билирге керек болгъаны юсюнден экинчи себебин айтдыкъ. Ючюнчюсюн, Аллах айтса, келир дерсде аны юсюнден сёлеширбиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول